insya Allah ayam tetap sehat nih. Ini ayamnya kekuningan bos, bisa dilihat ya kan. Nah itu saya jodohin betinanya, saya gabungin situ sampai 12 ekor itu bos. Jadi yang saya ini kan saya lepasin nih banyak betinanya. Itu kan ada yang korban luka, jadi biar cepat sembuh saya lepasin. Oke, bela bosku semuanya, kembali lagi bersama saya di channel peternakan Nidonpa. Video kali ini saya ingin memberikan informasi ke bosku semua yang lupa saya kasih informasi ya bos. Sorry. Jadi di sini saya ingin memberikan sedikit informasi di usia ayam 135 hari. Nah, jadi di usia ayam 135 hari ini ya bos, kita harus memberikan yang namanya vitamin nih, itu ya bos. Nah jadi vitamin ini setidaknya seminggu sekali bosku berikan. Nah tujuannya untuk pencegahan, biar ayam-ayam kita tetap sehat semuanya bos. Nah jadi dengan pemberian vitamin ini, insya Allah ayam-ayam kita terjaga ya dari penyakit. Namanya kita lebih baik mencegah daripada mengobati bos. Nah jadi di usia 135 hari ini ya saya berikan vitamin yang namanya, bisa bosku kasih kalau mau yang murah pakai tetraklor, kalau enggak trimizin, itu obat tapi ada vitaminnya ya bosku. Jadi bisa bosku kasih itu untuk pencegahan. Nah jadi antara dua itu udah bagus kalau untuk kita kasih pencegahan bos untuk ayam kita. Nah jadi kalau saya pakainya ini tetraklor bos. Jadi ini kandungannya ya, kandungan penggunaannya di sini yang namanya kandungannya nih. Jadi ini ya, ada etamicin, tetrasilin HCl ya bos. Jadi di sini kalau yang kandungan lengkapnya ada maksudnya kalau yang beli sekali satu lengkap tuh bos. Nah bisa juga bos pakai trimizin, itu aman juga untuk mencegah ya bos. Jadi kalau saya pakai ini harganya 15.000. Ini bukan promosi blur bos. Nah jadi ini bukan saya promosi atau saya jualan, enggak ya bos. Jadi sini saya real memberikan informasi ke bosku semuanya. Jadi insya Allah ayam tetap sehat nih. Ini ayamnya kekuningan bos, bisa dilihat ya kan. Nah itu air tetraklor semua. Nah jadi di usia 135 hari ini kita langsung lihat ya pakan. Mau saya aduk karena ini masih pagi, jadi mau waktunya kasih makan ayam. Jadi di usia 135 hari, lihat langsung juga komposisi pakannya apa saja. Itu langsung kita ke gudang saja bos. Nah ini kalau ini insya Allah ya bos sudah ini terjaga. Nah jadi di sini saya mau sedikit cerita nih. Kalau di Elba yang ini yang agak ganasan, satunya dihajar terus sama yang di sini bos. Sama yang di sini. Itu dia ganas ngajar, yang pokoknya ayam yang baru pun dia hajar. Jadi makanya isinya 5 yang ini. Tapi nanti kita coba lagi jodohin model saya yang baru. Nah kalau yang KUB di sini ini udah makan korban, 1 ekor saya sembeli karena udah lemas ya, berdarah semua, tapi udah melukai, udah lebih dari 5 ekor melukai. Jadi saya jodohin, saya masukin yang baru sini, emang dilukain ya. Kemudian saya ubah modelnya, yang betina saya gabungin ke kandang koloni. Dia lukain, dia berdamai di kandang koloni. Tapi setelah saya gabung sini, setelah seminggu di kandang koloni, saya gabung ke sini bos. Itu ini ya, malahan dihajar lagi waktu setelah saya gabungin. Padahal dari sini kan 4
saya ambil 3 yang ganas, nggak saya masukin, 2 dari yang baru. Tapi malah dihajarnya itu saat sudah kita masuk sini. Nah yang ini pun juga sama, tapi ini saya masih pindahin ke kandang koloni dengan, kalau kemarin kan induknya aja, kalau sekarang saya sama jantannya saya tuh udah mulai ini ya bos. Nah jadi nih, nah ini yang kandang koloni yang saya bilang. Jadi kalau kemarin tuh banyak sampai 8 ya, tapi sekarang kan udah dihajarnya itu. Nah alhamdulillah dari kemarin yang ini 2 betina yang baru itu, nah ini 1 sama yang 1 lagi, alhamdulillah aman bos, nggak ada terjadi apa-apa, masih aman damai 2 ini sama ini nih yang kepalanya kayak cemani ini. Nah dengan 3 induk yang baru yang lama itu saya pisahin, saya gabungin. Dari kemarin tuh ada 8 di sini, cuma 3 3-nya luka, saya awasin, jadi tinggal ini. Nah sebenarnya ini ada 4 ini kan, ada 4 karena satunya juga kena hajar ini, temennya kemarin yang punggungnya sampai bolong nih coba. Nah itu kelihatan kan, nah itu bos sampai bolong punggungnya. Jadi saya gabungin 3 situ. Nah ini yang satunya saya ungsiin di sini nih. Nah ini saya ungsiin sini satunya. Jadi kalau ini saya cerita aja ya, di apa tuh, di umur 135 hari ini nanti kalau ngaduk pakan kan udah sering itu bos. Jadi yang sekarang kita ceritain ya susah dukanya. Kalau KUB ini dia emang kalau umur segini udah jarang dia itu, cuma itulah dari 8 slot ini ada 2 yang nyeleneh. Ini pun juga 8 slot ada 2 yang nyeleneh, yang ganasnya minta ampun. Nah jadi di umur 135 ini ya, kemarin kan udah saya ceritain nih, saya jodohin betinanya, saya gabungin situ sampai 12 ekor itu bos. Jadi yang saya ini kan saya lepasin nih banyak betinanya. Itu kan ada yang korban luka, jadi biar cepat sembuh saya lepasin. Nah jadi nih dari 12 itu kan dia hidup damai di dalam kandang koloni ini. Nah setelah seminggu saya pikir nggak ada terjadi apa-apa, saya gabungin lagi ke kandang itu, kandang untuk indukan. Nah alhasil yaitu dia bos, langsung dia aja habis-habisan 2 betina baru. Di sini 3 yang betina lama, 2 betina baru dia aja habis-habisan. Padahal dia sudah sekawan 1 minggu, sekawan seminum ya. Langsung saya cabut lagi, saya balikin indukan lama 4 ekor ini. Nah tapi posisinya saya nggak gabungin si jantannya. Nah yang di sini saya coba model baru lagi, jantannya saya ikutin gabung ke kolonian itu. Jadi biar dia emang udah aman damai sampai ya kurang lebih 5 hari atau 1 minggu, baru nanti kita masukin lagi ke kandang sana bos. Karena ini semalam udah 1 malam ya, 1 hari kemarin pagi saya gabungin sampai sekarang alhamdulillah masih aman terkendali nih jago. Oke jadi bos, semoga ini aman penjodohannya 5 ekor betina ini. Jadi saya tutup dulu ya video peternakan di Duanpa. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf, jika salah kata saya juga mohon maaf. Yuk kita ke gudang bentar lihat pakan yang saya pakai. Nah ini bos, nah yang oranye ini pakai ini ya, ekstimulan, tapi dia udah ngoren, seharusnya kuning karena angin ya. Kemudian campur premix, jamu, HGP, dan top mix. Nih campurannya juga konsentrat petelur, dedak padi, dan juga jagil bos. Saya tutup ya. Assalamualaikum, dadah.